Hello, beautiful people. Welcome back to the YouTube channel. Malawi and cameras. Kodi APM mawa popira pokapereka ma nomination paper. Kodi azatenga ndani ngati running mate wake. Azatenga ndani. Anyway, komabe amati nene kuti DPP makamaka yamenya like move yayikulu kwambiri. Move yayikulu ndithu DPP ndithu yamenya ndithu. Chifukwa mukuona kale kuti yatenga afford ndi mutha kuona zoti ku Malawi mutenge dziko la Malawi muligawa patatu. Tili ndi chigawo cha kumpoto, tili ndi chigawo cha pakati, ndi chigawo cha kumwera. Malawi tumene ena pakana pano sitimadziwabe kuti kumpoto kuli ma district angati, kuli maboma angati, pa chigawo cha pakati pa maboma angati, nanga kumwera kuli maboma angati. Find out mupeza nokha. Anyway, komano mmene mumu mutha kuona zoti anthu fe mmene timanene timakambira eti zinakhala kuti tinagawana like chigawo cha kumwera like timati kwa DPP, chigawo cha pakati timati yayi kwa MCP, chigawo cha kumpoto then timaona zoti at least koma ngati kuli chipani choti at least chodziwikako, chipani choti kulibe chipani cha mphamvu kumpoto ndoti ndi cha Enoch Chihana cha afford. Nde DPP move imene amenya pa choti yatenga chipani cha afford kuchiphatikiza. That means atenga kale ya mavoti kuti atenga mavoti akumpoto. Ndiye kuti wani running mate wa mawali ngati angasankhe ochoka pa chigawo cha pakati amene so amatenga mulalo kwambiri ngati Alfred Gangata, ndiye kuti MCP and DPP ikukhala kuti ikhala kuti amenya good move. Zizikanika ngati zizikanika komabe ikhala kuti at least yamenya bene 2 yayisetsa kumenya move yabwino kwambiri. Ndoti ikhangire amangirira kumwera pakati ndi kumpoto. Nde anyway guys, maganizo anga ndi amenewo ngati angakhala kuti Alfred Gangata. Nde tione mawali. Anyway, by the way, Cliff Chinyama aliso ndi ma suggestions kuti makamaka zimene zili morani. Guys, thank you so much Malawi and camera. Mwasala bwanji Malawi anzanga kwina kulikonse kumene muli. Bweraso ine activist Cliff Chinyama. Nyengo yopereka ma nomination letter make kwa anthu amene ali ndi chidwi kuzayimira nawo zisankho zomwe zikubwera pa 16 September. Tsiku la mawa ndi tsiku lalikulu kwambiri lomwe Malawi wina aliyense ali nalo chidwi. Tsiku la mawa likuposa tsiku lina lililonse pa ndandanda omwe ayika bungwe lili la MEC lolandira makalata. Tsiku number 1 lomwe lili lopasa chidwi, lomwe lili la chikoka, lomwe anthu akuliyembekezera ndi tsiku la mawa. So Professor Arthur Peter Mutharika mawa akakhala kupereka ma nomination letter. And izozo ndizotheka. And Professor Arthur Peter Mutharika ndi amene akukapereka mwini wake. No doubting. Izozo ndizoona. 2. Chidwi chili pa running mate. Nditha kungokuwuzani kunena kuti zisankho ili ngati game. You see? And chiganizo chomwe chili ku DPP as ine activist Cliff Chinyama ndikugwirizana nacho. Running mate akuchoka chigawo cha pakati pompano. Yes. Kaya anthu alankhula kaya atani running mate achoka chigawo cha pakati. And izozo zinthu zothandiza. So tiyeni tisamaumirire mapropaganda and mapropaganda sangatitani kuti sangatithandize. Wina aliyense akuchita kuziwa kunena kuti running mate achoka chigawo cha pakati sizofunsanso ayi. Milandu ndije yatha ku court ija. Mukumuziwa
ndangolankhula kuti ndikumuziwa munthu wanzeru akuziwa kuti running mate ndi ndani wa Professor Arthur Peter Mutharika. Ine sindikuona kunyika kwina kulikonse, sindikuona kunyika kwina kulikonse kwa chipani cha DPP. Ine ndikuonapo kuti zomwe apanga DPP ndi zinthu zolondola. Fwaje mgwirizano umayenera kuti wina avomere, winanso atani kuti avomere. Ndiye ngati wina asakuvomera palibe chifukwa chomukakamiza. Fwapo kuyenera anthu amvane, akamvana pamakhala mgwirizano. Andi zifukwa zomwe alignment akutulukiranso ku DPP ndizokwanira, koma anthu akuganiza mozondoka kumaona ngati kuti DPP yakana alignment kuchoka kunja chifukwa yeyani kuti chonena kuti Professor Arthur Peter Mutharika ndiwe chikulire sangamalize teremu. No, limenelo ndibodza, limenelo ndibodza. Ngani ndi chigawo chakumwera mungati kuchiona chanyenyedwa kwambiri. Ma president achuluka angogawagawa plan yochokera ku MCP. So olo ndithu kutachoka alignment kuchokeranso chigawo chakumwera, mutha kuona kuti chithunzithunzi chake, chikoka chake ndi chochepa. It's better mene zilili panopa, ndikunena kuti mene zilili panopa chifani zomwe muzipange confirm mawa. Alignment achoka chigawo chachani kuti chapakati. Ali ndi chikoka kalenso chigawo chapakati. Zomwe zisali zinthu zodabwisa, and sizingakhalenso chinthu chotani kuti chodabwisa. Ngakhale MCP munthu amene akumunyumwa ndi alignment ameneyo. Zona ndipo akumayesa ndithu kumapereka azikhala akulankhula panga ma propaganda onena khala ngati kuti chipani cha DPP chambwita, koma ndi bodza. Ganizo la DPP kutenga alignment chigawo chapakati ndi ganizo labwino. Yes, and Professor Arthur Peter Mutharika the brain amaganiza. So mafuna bwino kwa Enoch Chihana, and Enoch Chihana the President Moses kozindikira kwambiri, amaganiza kwambiri, and pololera kupita pa second vice president chilipo chomwe iyeso akuchiona. Ababa game yadani kodi game yatheratu. Kumwera president, vice president chigawo chapakati, second vice president chigawo chakumpoto. Game yata and tithamanga tipanga support background, and zomwe zachitikazo ndi zomwe amalawi angathe kusangalala nazo dani ndale zomangolankhula pakamwa, ndale zomangoti yayi kuphatikizanako kulipo muboma, mulima udindo osiyanasiyana, mulima department osiyanasiyana. Omweso zipani zina zingathe kukatengapo gawo nkutukula dziko lake litirokoti dziko lake lino, koma lero ndikulankhula chiganizo cha chipani cha DPP. Nditakhala pansi ndinali mmodzi amene ndimaona ngati ndi chiganizo chosakhala bwino, koma nditakhalanso pansi ndikulingalira, ndikuona mmene Malawi alili, ndikuona mmene mipando yachulukira, anthu amene akufuna ku president chigawo chakumwera, ndinathanso kuona kuti chiganizo chochosa vice president
chigawo cha pakati chipani cha DPP ndi chiganizo cholondola kwambiri chomwenso chithandizire chipani cha DPP kulowa mosavuta pa 16 September. Get ready tomorrow. Tumuone vice president wathu koma akuchoka chigawo cha pakati. Akuchoka chigawo cha pakati. Thank you guys. Mandipanga follow, ndimakunyadirani, ndimayenera ndizikupasani nkhani zokhazo zomwe zikathe kupereka chithunzithunzi nzeru yabwino pamene tikupita pa 16 September. Support mawa Professor Arthur Peter Mutharika ndi lineman waje from chigawo cha pakati Bingu Conference Hall. Yeah. Get BICC ya Yakamoto mawa. Wina lila.